Aruni Pine Kora Troxiarni, Rong Mirdan Community Hall along APHLC Dhansiri Constituency Committee at Pen, Klembang Pubang Pimate Krung saya Amei kepado Ponabirta Nangli. Stonsi alang li dompen me along kaching wai pon ke non ki wang GMP ki li koson pensi jepa hai pon jima anparta Dhansiri Constituency angkang karbia kheng bong lapen inglong aso an ning isi pet ke dopen MP ke li hot APHLC ratari ki hai jima puthak chingwai pon rin ki pusi APHLC Dhansiri CCRO akong chunbang Martin rong pharpen ningje ai ke do puthak se nili hen pen than pachini pon po pini nili tum mai ke do pona puthak ke lalo non nili tum MP kilik tame te bogi khet lo la si nili tum Dhansiri constituency pen tame ong pe ka vote pen se tame ke pahai don ji phan tame nili tum chi sik chadang pon lo ili tum pini lada ka chingwai along ke la sonsi beta ili tum executive sa tum pen chelong lo je ili tum dak Dhansiri ke munit chingwai akhai tin pen tame masap sap do dak Comang do, Kuki do, Garo do, lapen di masa do. Alang li tum tami hill stripe side lo. Lapen ke damtang election adu si tami alang li tum tami nang cerap don lo. La bangke ahok alam lo la pima pulo tang te ilitum APHLC pen ke ilitum ke schedule tribe sa tumatum mapan kacapang tangi kace mane la ilitum kace develop je phansi kace songpi ilitum la so tribal unity long lip positame ilitum bangke hang teram pon ilitum APHLC pen ke la si la kacepat ceton pen si alang litum sitame non ke wangji MP election bangke APHLC along si nang cerap dun po bu alang litum nang ki chak dun lo APHLC long live long live long live six to long live long live long live six to long live long live long live tribal unity long live long live long live Lapentu border alam setame Forest Saiki CCF Ranger Anparta Karbianglo Autonomous Council Kachariatum Humrida Manchi Lake Dhansiri Constituency angkang Ronga Pahar Nagaland Aduya Hoy Assam Meghalaya Aduya Hoy Anparta Golaghat District Pen Karbianglong District Aduya Hoy Heihui Langdam Nangchi Pusi APHLC Dhansiri CCRO Amei Pu Mohan Singh Tongpi Pen Ningje Dak Rong Mirdan Community Hall dung nitum executive meeting doing lo Dhansiri Constituency Committee asi meeting bangke lalo itum future itu party improve je fansini itum ladak chingwai chingsai ponlo asi ko dotulang ladak nitum border buthak ta nitum aso Paklang ponji po yalo. Dhansiri border area ladak Ronga Pahar area bangke lan kaprek so incrosar dopik hanyang lodak. Dasi ladak ke prabjin pen protect nang po border area. La forest department tumta conservator pen chenlok D4 ranger lahai tumta visit sigimi Atipa mofi ki une deji latum long leader leke em kalidet ladak Dhansiri dordori area latum jang thudo puta latum chini lasi lasoni akaron pasi latum kaita border natu nang per karbi along le nang cerai aret akaron ke lahen lo athe pima latum jongsi dak pu nang pet bom wang bom pulite moke latso dolduli Dhansiri area ke latum si occupy det po lasi ili tum bangke eme thang along ri bangke cherai thip nang po the asaber litum da Karbianglong area ke area ta bihe pot nangsi pu kaprek border pen ta nang pet bom pulite ili tum along lika wedet po pu Dhansiri pen ta জীবজন্তু আমেন পেন ওয়াইল্ড লাইফ জিতু আলহা আমেন পেন তা punang pet bom lo lepen pu hujai longka lamding na pen ta incrosar do bom lepen pe pu la
Meghalaya Karbi Anglong Meghalaya border long ta tatum tak nang pet bom wang bom lo amat Karbi Anglong gitu long le bangke bi bom lo lasi lasan bangke wedan nang po jido thim nang po aprangateng 10,434 square kilometer lasa along le bangke jido thim nang po APHLC nama